Okay, Mama opened the store today. Period. I said touch of purple. Look at my baby. Okay, baby. Oshe. I know. Give them, give them, give them. Hello, my people, how una dey today? I don carry another better tori come una door post to this evening. Before then, abeg, if you never subscribe to the channel, wetin you dey wait for now? Kindly click and subscribe, my people. No wasting of time. So today, I wan knack una better better tori wey be say I know say una go like am. So make I start with Coco and Lily. Now, the kind love wey Coco dey show Lily now, I no know. I never saw this coming. Coming, no. My people, I get another tori o. No be say I get another tori, dey ground full wella. I wan start with Coco. My people, see, original bum bum and fake, there is different o. And I so much thank God say Liquorose no dey too dey carry, as in, e no dey too dey, nothing dey freak am. Wetin dey freak the world no dey freak the girl. As people dey tattoo, like, she has never done tattoo before, but she like temporary one. Even Emmanuel too no like tattoo at all at all. And this girl, I come to think of am, this girl get better money. If he wan do bum bum, he go do am. If he wan do chest, breast, he go do am. So wetin una dey even dey feel sef, dey even dey talk sef? I no understand. Person wey get full bum bum, get normal legs, full beautiful legs, una come dey, abeg, abeg. See this one wey Coco do, eh? E better, abeg, abeg, una no dey sabi better thing. See, eh? There is nothing to please the world o. Just be yourself. So I wan knack una tori say e get one babe wey tattoo Emmanuel for this video una dey watch. So very soon una go see that one. Before then, make we still dey chook mouth for this Coco and Liquorose matter. This na the mode for the new week for Liquorose. Hey, mode for the new week, Easter mode for the girl. As you dey see am, she dey one shop like that wey be say I'm not sure they pay am for this one, but she just dey do am for free. Dey market this thing, give the person, give the owner. Omo, the girl dey try. I no lie give una. How many of una fit do this one? No, no, no. So na wetin dey o. Una see Coco now. Hey, hey, Coco. Coco na beautiful, you know, babe, beautiful, energetic babe. Make I put am like that. Abeg, if the English no correct, no blame me. No be say I too sabi English o. I no sabi, na learn I dey learn. Una remember Coco when Coco bin dey house with Alex? Una know wetin this girl do Alex? Hey, hey, with the other guy now. Una, hey, God Almighty. Omo, plenty things happen o. Coco level sef no be here o. Coco character no be here. Coco, hey, hey, Coco can even, like, be friends with you, but him dey knack your friend like this wey, like, him go knack am, knack am, even challenge you hard. You no go do am anything. Na so the girl dey. She get mouth, she get everything. Wetin you go find wey you no go see for this girl body? When Coco was tiny, no carry the body play o. Hey, hey, the body na fire. So I no know whether as she come do body now, her character too, she don change am, she don amend am, she don do the surgery for the character too, because all those ones too matters. All those things too follow. No be only to do bum bum, do breast, and you know wetin me I dey talk now, my people. As you dey work on your body, work on your character too, because na the koko be that one. So my people, see my beautiful queen with good, oh my, omo, I like this girl. You be street, according to that comedian, say him be street. Liquor na street. Which area where you go find am where you no go see am? You go see am. Him balance for all the areas. Corner corner, you go see am. Wetin? Omo, leave am abeg. Who get oil for head get am, according to him papa, White Money. Say this girl, this girl get oil for head. Na the White Money word be that with this sweet girl o. This girl get oil for head. So my people, this na mood for this new week again for Emmanuel. Emmanuel no dey send. E no dey even dey send at all at all. The guy na gentle guy o, gentle boy. But make una no forget say this boy na small boy o. As una dey shake am, make una dey shake am jejejejeje. Give am space to breathe because him still dey young. Boy wey never manu well, una dey drag am like say him be una mate. Some of the grandmama and grandpapa, I dey see una comments for Instagram as una dey drag am, drag am. If person drag una son like this, una go dey happy? Make we take am jeje o, make we take am easy. So my people, I wan chook mouth again for the babe wey tattoo Emmanuel. You that babe wey tattoo Emmanuel, you are the one of the problem wey we get for this country, Nigeria. Na una go run around dey talk say Emmanuel na this and that. But na still una go come dey find am. Una dey look for all the corners to get am. Una no go see am o. According to Liquorose, Liquorose talk say you fit dey imagine the fucking boyfriend for head, but you no go see am. You no go see am do am well, according to Liquor. Na wetin she tell Angel be that o. E say you go dey imagine am, imagine am, but you no go touch am for hand. And na true. So na wetin dey all these people wey dey say Emmanuel is this, Emmanuel is that. Una for una imagination, una dey imagine how una go dey take get the guy. Omo, una don kick big stone though. Una don kick big big stone. So no need for you to tattoo someone's boyfriend for your lap. For wetin now? No be even for body, no be for even open place, na for lap. This girl get mind. See wetin this guy do. See wetin this girl do. Come dey tattoo person's boyfriend for your craw craw laps and your this thing, stretch mark laps. Abeg, make una forget that thing o. Who get clean laps there? You no even dey grab am well. You wey get a yama yama leg, na you come dey do like this. Pawel o. So my wonderful people, this mood na good mood for Emmanuel o. Him dey dance him sphere out o, him dey dance all the gbege gbege out for him body. He no send una o. So my wonderful people, na wetin I get to gist una this evening o. My name na Clara Edet. If you're new here, abeg, no forget to subscribe. Na still me o, Clara. Abeg, my people, share the video. My people, turn on notification bell so una go dey see plenty plenty of my videos. So na wetin I get o. If you get your own this thing, drop am for comment section, because this matter we go talk am till the end. We go hammer am till infinity. So that is it o, my people o. I go soon land una for somewhere. Before then, as I talk am, no forget to subscribe o. I go see una soon again. Na bye bye.